Na phat manlu tah hiche video vet dinga nahin phal jeh in, nachunga kipa thu kahin sei. Tunia hiche video hung kisem lona chu hile, tunia nang le kei hinkho kipah thei louva, kingaise jinga hinkho mang ho dinga hung kisem ahi, ana ve khom u hite. Tunin keiman ima kanei poi, boltheina, chihna, thepna, kaloi kagol bangin ima kanei poi. Kalim kamel jong mi bangin ahoi pon, kei lhasam kahi bouve. Loi le gol in jong eingailu pon, kagenthei ni kom jongle, kakingaina thei le kalunggel seina thei ding golpha kakimu jou poi. Mi lhasam kahi bouve, kinepna ding kanei poi. Insung mite, khosung vengsung, u le nao kineppi bang kahi poi, kachang jou poi, ima kahi poi. Kalhahsamna ngen kabol thei la umlou, kingaisetna ngen kipana kanei thei poi, kahinkho hin. Kahinkho hi kahin lo um mo hinam, kahin nom tapoi, tia nakigel ji em? Hitobang ho nagel jeh a hinkho naman nem tunia hi sopi? Hitobanga hinkho naman kha ahile, avangse nahin, nagel khel ahi. Ahile tunin nadinmun ven. Jingkah teng damsel a najing tho a, nikho thah le hinkho thah namu thei nalai ho, insung mi loi le gol nangailut cheng mel namu thei nalai ja, niseh a neh ding chah ding nanei thei nalai ho, tahsa damsel a hinkho naman thei a, nadei banga hinkho naman a, nabol nom, natoh nom ho jouse boilouva nabol thei nalai a, haina ho nanei thei nalai ho, hiche leiset a thil kidang cheng namit tah a namu thei nalai a, hinna nanei nalai ho nageldoh lou hitam? Idinga hiche thil neocha ho cheng gelna a, thil lentah thupi tah hinkho uva chanvou ichan ho nungsun a, gelphalouva tunia hiche thil neocha cha ho, hinkho a imu jou lou ho, ichan jou lou ho, inei jou lou ho gelna a kingaise a hinkho iman uva, kipah thei louva tunia hinkho iman u ham? Hinkho khat seh bou nei u ahi tuni. Hiche hinna hu inei jing seh u jong hi kipah khop jing thei u ahiuve. Tunin hitobang hinkho hi avel a imu kit talou diu ahi. Lung-oina le kipanan ihinkho mang u hite.